Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тимлӗх пӗрремӗш вырӑнта. Правительство ҫуртӗнче шыв-шур таврашӗнчи хӑрушсӑрлӑх пирки калаҫрӗҫ. Ыр ӗҫ тума яланах хатӗр. Шупашкарта кӗмӗл волонтерсен центрӗ хута каймалла. Чӑвашсемпе ҫармӑссем пӗр пек ҫуртӑн кӳршисем. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте ӑслӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи ҫурхи ӗҫсем епле пыни, шкулта вӗренекенсен тӗп аттестацине йӗркелесе ирттересси, шыв-шур таврашӗнчи хӑрушсӑрлӑх. Ҫак ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Ака-суха кӑҫал пӗлтӗрхинчен иртерех пуҫланнӑ. Ҫапла майпа вӑрлӑх сапас хӑвӑртлӑх та пысӑкрах. Ҫапла пуҫларӗ хӑйӗн сӑмахне ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Анчах та кӗркунне акнӑ тӗш тырӑ пӗтнипе нумай ҫӗрте ӑна тепӗр хут сапма тивнӗ. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑна акасси 209 пине яхӑн гектар ҫинче пурнӑҫланнӑ. Ку вӑл пур лаптӑкӑн 87 проценчӗ. Елчӗк районӗнчи кӑтарту 99,6 процент. Раҫҫейӗпе илес пулсан, лартмалли суханпа тивӗҫтерекенсен шутӗнче Чӑваш Республикин тӳпи 30 процентпа танлашать. Тӗп патшалӑх экзаменӗсене епле йӗркеленипе вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов паллаштарчӗ. Виҫӗ тапхӑрпа иртекенскерӗн пӗрремӗш сыпӑкӗ акан вуннӑмӗшӗнче вӗҫленнӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче тӗп тапхӑр пуҫланать. Ҫак кун тӑххӑрмӗш класс пӗтерекенсем, вӗсем 12 пин ытларах, пӗрремӗш экзамен тытӗҫ. 11-мӗш класс пӗтерекенсем вара 6192 ача ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗрремӗш тӗрӗслев витӗр тухӗҫ. Пӗтӗмпе экзамен памалли 33 пункт хатӗрленӗ республикӑра. Вӗсене сканерсемпе тата принтерсемпе тивӗҫтернӗ. Кунта кӗрекенсене металл шырамалли хатӗрпе тӗрӗслӗҫ. 11-мӗш классен экзамен онлайн-видеосӑнавпа, тӑххӑрмӗшсен офлайн-сӑнавпа иртӗ. Кӑҫал ют чӗлхепе экзамена пыракансен шутӗнче ҫӗнӗлӗх пур. Пӗр ача китай чӗлхипе тытма кӑмӑл тунӑ. Мероприятисен вӑхӑтӗнче хӑрушсӑрлӑха Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем сыхласа тӑрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасене сывлӑх енчен уйрӑмах тимлӗ сӑнамаллине, экзамен паракансене кӑмӑл енчен хавхалантармаллине асӑрхаттарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче тӗп хулари 59 шкулта юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Ҫак кунах аслӑ класра вӗренекенсен экзаменсем пуҫланаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарта 11-мӗш класра вӗренекен 2000 ытла, 9-мӗш класа ҫӳрекен 5000 яхӑн ача хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслет. Экзамен тытмалли вунӑ вырӑн хатӗрленӗ. Ҫу уйӑхӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ӑшӑтса яриччен шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрлемелле. Атӑл ҫыранӗсӗр пуҫне хулара тата тӑхӑр кӳлӗ пур. Анчах вӗсем чӑмпӑлтатмалли вырӑнсем мар. Ҫыран хӗррисенче шыва кӗме юрамасть текен паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн ҫимӗҫӗ те курӑнать. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан, пӗлтӗр кӳлӗсенче путакансен хисепӗ сакӑр хут чакнӑ. Шупашкарти шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑнсем тӗп, Афанасьев, Ҫӗнӗ Сала, Йӑлӑмри сулахай ҫыранри хӑйӑрлӑхсем. Вӗсене ҫӳп-ҫапран тасатса пӗтернӗ. 25 тонна хӑрӑк турат илсе тухнӑ. Каяш пӑрахма контейнерсем, ҫӑвӑнмалли кабинӑсем, ӗҫмелли шыв пӗрхӗнчӗкӗсем вырнаҫтарнӑ. Волейбол вылямалли лапама 40 тонна хӑйӑр кӳрсе килнӗ. Ку эрнере ҫыран хӗррипе хӑйӑр тӑкса тикӗслесе пӗтермеллине палӑртрӗҫ канашлура. Ҫыран хӗрринче шыв тата сывлӑш температурине кӑтартакан таблосем пулмалла. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те шута илнӗ. Сӑнав хатӗрӗсем талӑкӗпех ӗҫлемелле. 24 ҫын путакана ҫӑлассипе пӗлӳ илнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков Атӑлта чӑмпӑлтатакансене куҫран вӗҫертмелле маррине асӑрхаттарчӗ. Пӗлтӗр ҫӑлавҫӑсем 20 ҫынна хӑтарнӑ. Вӗсенчен вунулттӑшӗ – шкул ачи. Ҫавна май хула ертӳлӗхӗ паян шкулсенче калаҫусем ирттермеллине хытарсах каларӗ. Шупашкарта хӑтлӑ хула хатӗрлесси федераци программипе ӗҫлеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн пилӗк вырӑна илемлетмелле. Ӑҫта юсав ирттермеллине Шупашкарта пурӑнакансем Уҫӑ хула порталта палӑртнӑ. Афанасьев пляжӗ, Христос ҫуралнӑ ячӗллӗ чиркӳ тавра, Дорисс парк, Мускав районӗнчи ҫыран хӗрри кӑҫал йӗркене кӗмелле. Ҫаксене пурнӑҫлама хыснара 170 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Хула кунӗ тӗлне пур ӗҫе те вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Шупашкарта кӗмӗл волонтерсен центрӗ хута каймалла. Ҫӗнӗ проекта пурнӑҫа кӗртме грант пулӑшӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пӗтӗм Раҫҫейри Чунпа ҫамрӑк конкурса хутшӑнса тивӗҫнӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫынсен юхӑмне аталантарас ыйтӑва правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Ырӑ Ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫынсен юхӑмне аталантарас тӗллевпе Чӑваш Енре чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Проектсене пурнӑҫлама сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Кӗмӗл волонтерсем республикӑра 2015-мӗш ҫултах ӗҫлеме тытӑннӑ. Вӗсен «Экспресс-асаннесен» проекчӗ пирки илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Ӑна та пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшнӑ. Кӗмӗл волонтерсен центрӗсем Раҫҫейри 15 регионта хута каймалла. Ҫав шутра Чӑваш Енре те. Ҫапла майпа аслӑ ӳсӗмри ҫынсем ҫамрӑксемпе тӗл пулса чылай сӗнӳ-канаш парӗҫ, хӑйсен опычӗпе паллаштарӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн ӗҫ ушкӑнӗсенче 55 ҫултан каҫнӑ ҫынсене центр пирки каласа памалла, пӗрле ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлмалла. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра официаллӑ майпа волонтерсен 7 юхӑмӗ ӗҫлет. Пӗтӗмӗшле илсен вара вӗсен шучӗ 1500 ытла. 18 000 ытла волонтер паян тесен паян тӳлевсӗрех ырӑ ӗҫ тума хатӗр. Ҫак утӑма вӗсем чун ыйтнипе тӑваҫҫӗ. Пирӗн республикӑра волонтерсен юхӑмӗ лайӑх аталанать. Ҫамрӑксен пуҫарӑвӗн центрне ахальтен мар WorldSkills чемпионата хутшӑнма тивӗҫ ҫынсене суйлама шаннӑ. Ҫапла майпа ҫурла уйӑхӗнче Тутарстанра 2500 волонтер ӗҫлӗ. Сӑмах май, ыркӑмӑллӑх ӗҫне кашниех хутшӑнма пултарать. Чи кирли йывӑрлӑха лекнисене пулӑшма, ырӑ ӗҫ тума хатӗр пулни. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков. Шӑматкун Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗнче республикӑри кадетсен слечӗ иртрӗ. Мероприятие 500 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Кӑҫалхипе ӑна 4-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Стройпа утасси ку ачасемшӗн кулленхи ӗҫ. Кадетсем хӑйсен ӑсталӑхне кашни кунах туптаса пыраҫҫӗ. Ҫакӑ пуласлӑхра пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрма май парать. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме вӗренеҫҫӗ, кӑмӑл-туйӑм тӗлӗшӗнчен пуянланаҫҫӗ. Ку ачасенчен лайӑх салтаксем пуласси пачах та иккӗлентермест. Стой! Ли-бу! Максим Иванов 10-мӗш класра вӗренет. Пӗчӗкренпех ҫар тухтӑрӗ пулма ӗмӗтленет. Малашне те пурнӑҫне ҫак енпех ҫыхӑнтарасшӑн. Питӗре кайса вӗренме кӗресшӗн вӑл. 5 ҫул ӗнтӗ Максим ҫамрӑк армеецсен йышӗнче пултарулӑхне ӳстерет. Пӗрремӗш слетра пулнӑ Мускавра. Унта питӗ интереслӗ пулнӑ, питӗ килӗшрӗ. Юнарминче эпир поселок кашни хатӗрленетпӗр. Сборка-сборка автомата, магазина, строевая подготовка тухатпӑр, творчески вӗренетпӗр. Эпир тенӗ та пӗтӗм интереслӗ унта пирӗн. Пирӗн регионта кадетсен юхӑмне аталантарма кирлӗ пек мӗнпур майсем пур, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасене саламланӑ май. Ҫамрӑксене тӑван ҫӗре хисеплеме вӗрентес енӗпе республикӑра тӗрлӗ мероприяти тӑтӑшах йӗркеленет. Михаил Игнатьев чи лайӑх ҫамрӑк армеецсене, тӗрлӗ конкурссенче мала тухнисене удостоверенисемпе, дипломсемпе, ятарлӑ паллӑсемпе чысларӗ. Слета юрлакан пултарулӑх ушкӑнӗсемпе бокспа штанга йӑтакансен ӑсталӑх класӗсем илем кӳчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ирина Волкова, Михаил Солин. Паян Шупашкарта черетлӗ кинофестиваль уҫӑлчӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал кино уявӗнче Раҫҫейри 10 регионтан тата чикӗ леш енчи 6 ҫӗршывран 60 ытла режиссерпа продюсер килсе ҫитмелле. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче Австралире, Данире, Польшӑра тата Раҫҫейре хатӗрленӗ фильмсене хаклӗҫ. Вӗсемпе тӗп хулара кӑна мар, республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче паллашма май пулӗ. Манӑн ӗҫтеш Александр Магарин ҫак самантра шӑпах кинофестиваль уҫӑлнӑ лапамра. Ҫапла, Олеся, ҫак асамлӑ каҫ шӑпах эпир Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче. Ҫакӑнта пуҫланать те черетлӗ 12-мӗш кинофестиваль. Чӑннипе каласан, вӑл пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Паян иртен пуҫласах Шупашкарта Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ тата чикӗ леш енчен пирӗн пата килнӗ паллӑ артистсем, режиссерсем, продюсерсем. Вӗсем журналистсемпе тата куракансемпе тӗл пулма та ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Калӑпӑр, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче конкурса тӑратнӑ пӗрремӗш фильма та куракансем хаклама пултарчӗҫ. Паллах, тӳресем те унта пулчӗҫ. Хамӑр Раҫҫейре туса кӑларнӑ фильмсене калас пулсан, вӗсенчен ытларахӑшне Тутарстанра, Пушкӑртра, Чечен Республикинче, Бурятире, Якутире кӑларнӑскерсем вӗсем. Паллах, пирӗн хамӑрта чӑваш киноӑстисем тунӑ фильмсем уйрӑм вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем пирки кӗскен те пулин каласа кӑтартма эпӗ Чӑваш кино студи директорне Андрей Николаевич Абдюшева ыйтасшӑн. Пирӗн хамӑр киносем, хамӑр фильмсем вӗсем аякран килнисемпе тупӑшма пултарӗҫ-ши? Мӗнлерех хаклама пулать вӗсене? Паллах, тӳресем хаклӗҫ-ха, анчах та вӗсене вӗт-ха суйласа илнӗ чухне пурпӗрех эсӗ хакланӑ. Мӗнлерех пӑхатӑр вӗсене? Паллах, пултараҫ хутӑшма. Эпир кӑтартнӑ кӑтартӑра хутшӑнаҫ пирӗн ҫичӗ кинокартина. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ, пилӗк кинокартина вӗсем пулаҫ конкурсра. Сӗлтере пирӗн икӗ конкурс пулать, вылявлӑ киносен конкурсӗ тата регионсен конкурсӗ пулать. Икӗ кинокартина пулать конкурс тупӑшӗнче, уйрӑмӗнче хутшӑнаҫҫӗ. Асилтересшӗн каласшӑн, ҫак фильмсем «В Красном море» чӑвашла хӗлтес хушшинче эпир заказпа ӳкернӗ ӑна режиссер Андрей Митешин, Юрий Спиридонов хамӑр режиссер ӳкернӗ «Подполковник Варламов слушаю» тата ыттисем те. Тӗнче кинофестивалӗ пулнӑ май, паллах ӗнтӗ, чикӗ леш килнӗ фильмсем уйрӑм вырӑн йышӑнаҫҫӗ ҫак кино уявӗнче. Кӑҫал пӗрремӗш хут урӑх материкран, Австралирен килнӗ хӑнасем пур тесе илтнӗччӗ. Камсем-ши вӗсем, мӗн илсе килнӗ-ши пирӗн кино уявне? Пирӗн Австралирен питӗ пысӑк хӑнасем, вӗсем посольствӑран, Австрали посольствӑрен, Мускавран. Уйрӑмах уйрасшӑн Даниэль Бакарда, вӑл присылать ҫак фильмсене. Вӗсем илсе килнӗ пирӗн пата питӗ ытла, пилӗк фильм пирӗн пата илсе килнӗ, вӗсем кӑтартаҫҫӗ. Уйрӑмах вӗсем кӑтартаҫҫӗ фильм, чи лайӑх фильм Австралире, кӗске фильм «Шорты свет 2». Вӑл паян пулать каҫхине тӑххӑрта Ҫеҫпӗл театрӗнче пулать вӑл. Тата ыттисем те. Паллах, Шупашкар ҫыннисем килсе курма пултарӗҫ-ха, хаваспах вӗсен майӗсем ытларах. Пирӗн тӗллев вӗт-ха ҫак фестивале хутшӑнакан фильмсене ялта, районсенче пурӑнакан ҫынсене те курма май туса парасси. Кунта килейменнисем валли эп пӗлнӗ тӑрӑх райцентрсенче, ытти хуласенче те кино пӑхма май пулать. Кӑҫал пирӗн фестиваль уйрӑлать. Малтанхисенче фестивальсенчен эпир кӑҫал кӑтартатпӑр вунӑ площадкӑра районсенче. Танлаштарсан пӗлтӗр пирӗн нумай пулман, виҫҫӗ пилӗк кӑна пулнӑ площадкӑсем. Ҫавӑнпа та кашни районтах килсе курма пултараҫҫӗ. Вунӑ площадка Куславккара, Сӗнтӗрвӑррире, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ыттисем те. Турра шӗкӗр халь кинозалсем те уҫрӗҫ вӗсенче. Эпир юлашки виҫ ҫул хушшинче уҫрӑмӑр вунпилӗк кинозал. Унта кӑтартатпӑр эпир. Кӑҫал тата уҫаҫҫӗ тепӗр виҫӗ кинозал. Ҫавӑнпа та шутлатӑп ҫирӗммӗш ҫулта кӑҫал пирӗн ҫӗр ҫул пӗтӗм районтах пулать вӑл ҫак кинозалсем. Пӑхатпӑр ҫак киносене. Тавтапуҫ, Андрей Николаевич. Пирӗн куракансене вара палӑртса каласа хӑварас килет. Кинофестиваль эрне кунчченех пырать. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ те шӑпах ҫакӑнта Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче эрне кун каҫхине пулӗ. Унччен вара киносеанссене пурне те хапӑл тӑваҫҫӗ. Палӑртса хӑварар тепре, вӗсене тӳлевсӗрех кӗртеҫҫӗ. Владивостокран пуҫласа Калининграда ҫитиех. Кӑрлач уйӑхӗнчен тытӑнса ҫулталӑк вӗҫӗччен пирӗн ҫӗршывра театр марафонӗ иртет. Хальхинче уяв палли Мордва Республикинчен Чӑваш Ене ҫитрӗ. Мӗнпе савӑнтарчӗҫ-ха куракансене кӳршӗрен килнӗ артистсем? Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Пӗтӗм Раҫҫейри театр марафонӗн палли ҫӗршыври 85 регион гербне сӑнланӑ ятарлӑ статуэтка. Ӑна илсе килекенӗсем Мордва тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасем. Григорий Горин пьеси тӑрӑх лартнӑ «Поминальная молитва» трагикомеди пирки Мордва Республикин вырӑс драма театрӗн артисчӗсем ку пирӗн чи лайӑх ӗҫсенчен пӗри теҫҫӗ. Шӑпах ҫак спектакльтен пуҫларӗҫ те кӳршӗсем хӑйсен гастрольне. Этот спектакль о межнациональных отношениях. Ку спектакль тӗрлӗ халӑхсен хутшӑнӑвӗсем пирки. Паянхи кун ҫӗршыври пӑтрануллӑ вӑхӑта шута илсен чи паллӑ темӑсенчен пӗри ку. Чӑваш Енре хӑнара пулма вара питӗ кӑмӑллӑ. Сирӗн те, пирӗн те наци театрӗ пур. Пӗрпеклӗхсем вара чылай. Шанас килет, эпир лартакан спектакльсем Чӑваш Республикинче пурӑнакансен кӑмӑлне каяҫҫех тесе. Спектакльти ӗҫсем Украинӑри пӗр чухӑн ялта пулса иртеҫҫӗ. Ҫума-ҫумӑн вырӑссемпе еврейсем пӗр-пӗрне килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ. Шӑпах кунта пурӑнать те пилӗк хӗр пӑхса ӳстерекен Тевьепе унӑн мӑшӑрӗ. Укҫа ҫитсе пымасть, ӳссе ҫитнӗ пирӗштисене вара качча пама вӑхӑт. Спектакль пуҫламӑшӗнчен вӗҫне ҫитичченех шӳт-кулӑ янрать. Ҫапах та постановкӑра кулӑшпа юнашарах хурлӑхлӑ самантсем те чылай. Кунта чухӑн ҫӗвӗҫ шӑпи те, революционер-студент та, еврейсене тӑван ялӗнчен кӑларса яни те тӗл пулать. Сцена ҫинче пулса иртнине куракансем куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Чылайӑшӗн питӗнче вара кулӑпа танах шывланнӑ куҫӗсене те асӑрхама май пулчӗ. Поминальная молитва, эпӗ ӑна илтнӗччӗ Мускавра. Ленкомра Марк Захаров лартнӑ тенӗ, анчах кайса кураймарӑм. Паян ятарласа ҫак спектакле курма килтӗм. Вӗсене курма питӗ кӑмӑллӑ. Мордва Республикинчен килнӗ артистсене пӗрремӗш хут куратӑп. «Поминальная молитва» спектакльсӗр пуҫне Чӑваш Енре пурӑнакансем мордва артисчӗсем лартнӑ «Дальше тише» тата «Горе от ума» ӗҫсене пӑхма пултараҫҫӗ. Малалла вара театр марафонӗн сиввӗлне Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ Пенза тӑрӑхне ҫитерӗ. Пирӗн артистсем унта пурӑнакансене «Сарпике», «Кӗлпике» тата ытти балетсемпе савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Ку вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институчӗпе Мари Элти наукӑпа тӗпчев институчӗн пӗрлештернӗ пӗрремӗш канашлӑвӗ. Тӗлпулу пирки Алина Сусметова каласа парать. Чӑваш юрри-ташшипе ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ хӑнасене муркашсем. Халӑх пурнӑҫӗн тӗрлӗ енне тӗпчекенсем, ӑсчахсем, куҫаруҫӑсем. Такам та пур кунта. Анлӑ канашлура виҫӗ уйрӑмра ҫармӑссемпе чӑвашсен пӗрпеклӗхне тишкерчӗҫ. Чӗлхере те, культурӑра та, искусствӑра та, психологире те пирӗн кашни халӑхӑн пӗр-пӗринчен илни пур, пӗр-пӗринчен вӗренни пур. Ҫавӑнпа та кашни халӑх вӑл кӳршӗ халӑха яланах мӗнле каламалла пӗр енчен тытса пырать, пулӑшса пырать, кӗртсе пырать ҫӗнӗ элементсем кӗртсе пырать. И ҫавна пула та ҫак тӗпчеве эпир шутлатпӑр ӗнтӗ, ку ҫак тӗпчевсем, ҫак конференцисем вӗсем чӑваш халӑх историне те, мари халӑх историне те тата та анлӑрах кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Муркаш районне ахальтен суйласа илмен. Историе тишкерсен вӗсем ҫармӑссемпе икӗ ӗмӗр каяллах тусли курӑнать. 1842-мӗш ҫулта ҫӗр пайӗсемшӗн тухнӑ Шурча вӑрҫине хутшӑннӑ 8000 хресчен йышӗнче ҫармӑссем те пулнӑ. Ҫакна муркашсем кӳршӗллӗ Тури Мари районӗнче пурӑнакан ҫармӑссем асрах тытаҫҫӗ. Хӗнесе вӗлернӗ хыҫҫӑн пытарнӑ вырӑна палӑкӗ пур вӑл. Малтан лартнӑ эпир тепӗр палӑк лартрӑмӑр ҫак ӑҫта ҫак пӑлхав пулса иртни вырӑнта ҫак юханшыв хӗрринче ӗнтӗ. Кашни ҫулах кӑҫал та кӗтетпӗр эпир, кашни ҫулах Мари Республикинчен, Комсомольски районтан килеҫҫӗ унта мӗнсем, пирӗн хӑнасем. Эпир вӗсемпе пӗрле ҫак саманта яланах ас илетпӗр. Пирӗн ҫыхӑнусем тахҫанах пулнӑ вӗсем, паянхи кун та шкулсемпе те, культура учрежденийӗсем те, спорт вӑййисене пӗрле хутшӑнатпӑр, ирттеретпӗр тӗрлӗрен пысӑк мероприятисем пӗр-пӗрин патне делегацисем хутшӑнатпӑр яланах. Ҫавӑн пек та ҫыхӑну халь те ҫыхӑнусем тата ҫавӑн пек юлашки вӑхӑтра ҫак экономика енчи ҫыхӑнусем те пирӗн лайӑхрах ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Мӑн Сӗнтӗртен икӗ ҫухрӑмранах ҫармӑс ҫӗрӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫак вырӑна ӑсчахсем ҫыхӑну хутлӑхӗ теҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑнта икӗ халӑх пӗрлешсе кайни курӑнать. Ҫармӑсланнӑ чӑвашсем. Ҫак сӑмах ҫаврӑнӑшӗ муркашсемпе етӗрнесене пырса тивнине палӑртать истори наукисен кандидачӗ Геннадий Николаев. Ҫармӑс хӗрӗ качча тухсанах чӑваша вӑл иккӗмӗш куннех ҫак ҫӗнӗ киле ну, хӑйне лайӑх енчен кӑтартас тесе вӑл ҫавӑн пек мӗн вӑл чӑвашла калаҫа пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех тунӑ чӑваш хӗрӗ те, анчах чӑваш хӗрӗне ҫармӑсла калаҫма йывӑртарах пулнӑ. Мӗншӗн тесен ҫак чӑваш чӗлхинче питӗ нумай ҫармӑс сӑмахӗ, ҫармӑс ҫыннисене чӑвашла вӗренме ҫӑмӑлтарах пулнӑ. А чӑвашсене йывӑртарах. Филологи наукисен кандидачӗ Галина Ильина конференцие икӗ халӑхӑн фольклорти меслечӗсене тишкернӗ ӗҫӗпе килнӗ. Вӑл кунти ҫитменлӗхсемпе хӑйне евӗрлӗхсем ҫинче тӗплӗнрех чарӑнса тӑчӗ. Паянхи куншӑн чӑваш фольклорӗнче юмахла мар проза жанрӗсене эпир татӑклӑ пӑхса тухнӑ тесе калама пулать. Мӗншӗн тесессӗн тавлашу пирӗн паянхи куна ҫук. Эпир ку ушкӑнра куратпӑр миф халапӗсене, ку ушкӑнра куратпӑр эпир улӑп халапӗсене, аваллӑх халапӗсене, тавралӑх халапӗсене, тӗшмӗш халапӗсене. Кунта вот марисем хӑйсен ҫул-йӗрӗпе кайнӑ. Наукӑпа практика конференцийӗнче 60 тӗпчев ӗҫне итлесе сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулӑва пӗтӗмлетнӗ май тӗпчев ӗҫӗсене пухса кӗнеке пичетлесе кӑларма палӑртрӗҫ. Вӑл ҫывӑх вӑхӑтрах кун ҫути курмалла. Ҫакнашкал тӗл пулӑва кашни виҫӗ ҫулта пӗрре ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Тутарстан, Мари Эл, Чӑваш Ен. Туристсем валли ҫӗнӗ маршрут уҫӑлмалла. Чикӗ леш енчен килнӗ хӑнасене мӗнле вырӑнсемпе паллаштарӗҫ? Ыйтӑва Чӑваш Ен культура министрӗ туризм енӗпе ӗҫлекен хастарсемпе сӳтсе яврӗ. Вӗсен йышӗнче Тутарстан патшалӑх комитечӗн ертӳҫин ҫумӗ, музей ертӳҫисем, экскурсоводсем пулчӗҫ. Тутарстанпа Чӑваш Ен хушшинчи туслӑ ҫыхӑну тахҫанах ҫирӗпленнӗ. Пирӗн тӑрӑхра сахал мар тутар пурӑнать. Вӗсем Чӑваш Ен халӑхӗсен наци тата культура тытӑмне пуянлатма пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗн экономикине аталантарас тӗлӗшпе те ӗҫлеҫҫӗ. Малашне туслӑ ҫыхӑну тата ҫирӗпленӗ. Раҫҫей ҫыннисене ҫеҫ мар, чикӗ леш енче пурӑнакан халӑха та пирӗн ырӑ йӑла-йӗркепе тӗлӗнмелле пуян та илемлӗ тавралӑхпа паллаштармаллах терӗҫ ҫавра сӗтел тавра пухӑннисем. Шупашкар влаҫӗсем те туризма аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хӑйсенчен мӗн килнине йӑлт тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ маршрута йӗркелеме те хутшӑнӗҫ. Телее, кӑсӑклӑ та паллӑ вырӑнсем пирӗн тӑрӑхра сахал мар. Республикӑра та хӑнасене кӑтартмалли темӗн чухлех. Чӑваш Енпе паллашас текенсене кунта хапӑл туса кӗтсе илӗҫ. Вӗсене хӑтлӑхпа тата канлӗхпе тивӗҫтерӗҫ. Ырӑ сунса йышӑнакан тӑрӑха туристсем килеҫҫех. Шупашкарти Лев Толстой ячӗллӗ вулавӑшра ҫулсерен республика шайӗнче «Семицветик» конкурс ирттереҫҫӗ. 2012-мӗш ҫултан ӗҫлеме пуҫланӑ информаци технологийӗсен клубне ҫӳрекенсем валли йӗркелеҫҫӗ ӑна. Ҫак тупӑшӑва ку таранччен тифлопедагогсемпе компьютерпа ӗҫлеме вӗреннӗ аслӑ ҫулхи ҫынсем хутшӑннӑ. Кӑҫал пӗрремӗш хут унта ачасем тупӑшрӗҫ. Подаренному компьютеру системный блок не заглядывают. Можно досрочно? Да. Дареному коню в зубы не смотрят. Молодец. Правильно, молодец. Куҫӗ пачах та курман Диана Васильева теори пайӗнче хӑйне паракан кашни ыйтӑва ҫӑмӑллӑнах хуравласа пычӗ. Пике массажист профессине алла илесшӗн. Вӗренме кӗрсен компьютер кирлине палӑртать вӑл. Хӗрне хавхалантарма амӑшӗ те килнӗ. Ҫак конкурс пирки пире Николай Павлович Парахин пӗлтерчӗ. Эпир вара вӑл килӗшрӗмӗр. Эпир ун патне, Николай Павлович патне виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳретпӗр вӗренме, компьютерпа вӗренме. Компьютерпа вӗренни пире малашлӑхне кирлӗ пулать тетпӗр. Компьютерпа ҫыхӑннӑ ваттисен сӑмахӗсем: Windows, Word, Интернет. Тупӑшӑва хутшӑнакан, куҫӗ япӑх куракан е пач та курман ултӑ ачан кашни пайра тӑхӑршар ыйтӑва шӗкӗлчемелле. Конкурсра хутшӑнакансем вӗсен компьютерпа усӑ курма пӗлмелле, ҫырма пӗлмелле вӗсен, Wordра текстсем набирать тума пӗлмелле, таблицӑсем йӗркелеме пӗлмелле. Интернетра тӗрлӗ ыйтусем шыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та интернетпа усӑ курма пӗлмелле ӗнтӗ хальлӗхе ачасен. Ыйтӑва 30 ҫеккунтра хуравламалла. Кашни тӗрӗс хурав – пӗр балл. Тепӗр ӑмӑртуҫӑн ыйтӑвне хуравласан ҫур балл хушаҫҫӗ. Текст ҫине тӳрех хӑвӑрт куҫас тесен акӑлчанла «N», документра ҫӗнӗ страница уҫма «Ctrl» тата «Enter» клавишӗсем пусмаллине ачасем аслисенчен те лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Диана Васильева теори пайӗнче маттуррисен йышӗнче пулчӗ. Анчах практикӑра арҫын ачасем вӑйлӑраххи курӑнчӗ. Михаил Григорьев, Евгений Юдин, Александр Голубев компьютерпа ӑста ӗҫлеме пӗлнине кӑтартса малти вырӑнсем йышӑнчӗҫ. Конкурса хутшӑнакансене куҫӗ курман ҫепӗҫ саслӑ Галина Никитина юрӑпа савӑнтарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Шупашкарта республика шайӗнчи «Хунав» ятлӑ фестиваль иртрӗ. Уявра Чӑваш Енри ача пахчасене ҫӳрекен шӑпӑрлансем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ӑмӑрту мӗнлерех иртнине Алена Алексеева каласа парать. Манӑн пур кӑвак сухаллӑ, шурӑ ҫӳҫлӗ асатте. Пулман нихӑҫан салхуллӑ унпала пӗрле чухне. Асатте сӑвва калакан Лера Бородкина фестивале хутшӑнма Канаш хулинчи 13-мӗш номерлӗ ача пахчинчен ҫитнӗ. Хӗрача яланах сценӑна юратнӑ. Шупашкарта конкурс пулать тенине илтсен ача сачӗн воспитателӗ ӑна сӑвӑ вӗренме панӑ. Виҫ эрне иртсе кайрӗ ӗнтӗ пулӗ хатӗрленнӗ чухне кашни сӑмахне тӗрӗс каламалла вӗт-ха чӑвашла. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗртик йывӑрлӑхсем пулчӗҫ хатӗрленнӗ чухне. Халӑх юмахӗсене вылякан пӗчӗк артистсем куракана чӑн-чӑн театрти пекех тыткӑнлама пултарчӗҫ. Нумайӑшӗ сцена ҫине пӗрремӗш хут тухать пулсан та хӑйӗн сӑнарне пӗтӗм чунтан юратни сисӗнет. Вадим Баранов ылтӑн ҫӗлӗклӗ автан юмахри сӑмахсене пире те тӗпре каласа кӑтартрӗ. Сыв пулӑр, тусӑмсем, сыв пулӑр, тантӑшсем, вӑрман урлӑ, хир урлӑ, чӗчӗнка шыв урлӑ мачча килет кӑнать, мана савтана илсе каять тыткӑна. Илемлӗ чӑваш юрри, асамлӑ юмах тӗнчи тата янра сӑввӑм хыттӑнрах паянхи фестиваль-конкурсӑн номинацийӗсем ҫапла пулчӗҫ. Пурӗ пӗрле 62 номер кӑтартрӗҫ ачасем. Тӗллевӗ унӑн питӗ пысӑк ӗнтӗ, мӗншӗн тесен эпир ачасене мӗн пӗчӗкренех чӑваш чӗлхине юратма, чӑваш чӗлхипе интересленме вӗрентесшӗн. Ҫавӑнпа та паянхи уява пирӗн ачасен интересӗ пысӑк пулни, вӗрентекенсен интересӗ пысӑк пулни пире савӑнтарать. Тӑваттӑмӗш хут иртекен конкурс шайӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Эппин, ача-пӑча юрри-сӑвви малашне тата вӑйлӑрах янӑрас шанӑҫ пур. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Павел Редков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.